Hi guys! Welcome back to my channel. はい、皆さんお久しぶりです。イメージコンサルタントのアンナです。最初から英語でどうしたのって思った方もいらっしゃるかと思うんですけれども、私4月末にシンガポールにお引越しをしまして、これからは英語と日本語で一緒に YouTube を撮っていこうかなと思います。英語がねネイティブではないので発音がすんごい変だったりとか文法がぐちゃぐちゃなところもあると思うんですけれども、お手柔らかに見ていただけると嬉しいです。それでは Let's get started! So today I want to do a Sephora haul! ただーこんなにね大きい紙袋をセフォラでもらってしまいました。早速スタートしていきます。The most expensive thing that I bought from Sephora is this guy right over here. This is the latest launch from Dyson and here it is. Ta-da! Actually wanted to buy the pink, but that was only available in States and UK, so I got this color. これはどちらかというと髪の毛にボリュームがある方におすすめのドライツールなのかなって思います。本当に私ボリュームが多くてですね、普通にこうバーってドライヤーするとなかなか乾かないのもありますし、なんかしっかりコームでこうブラッシングしながらドライヤーしないと本当に爆発しちゃうんですね。なんですけどこのダイソンエアストレートはそのブラッシングとドライヤーが一つになったツール、しかもちょっとこうボリュームダウンしてくれて、かつストレートにしながらすごく表面もツヤっとするような感じで仕上がってくれるので、すごく気に入っています。 You can adjust the temperature over here, hot and cold. Yeah, it's really cool device. It's expensive, but I think it's worth it. And my husband has really curly hair, but he really likes it a lot, so I think for guys also can be used. So if you are looking for some new dryer, I highly recommend this device. For foundation, I got these 4 new products. 2 are concealers, 2 are foundations. I really like this Dior concealer, but recently I've been using these 2 new concealers. First of all, this Bye Bye Dark Spot concealer from IT Cosmetics. This one comes with the applicator like this. Color I'm using is Fair Neutral. What is unique is that they have the blush over here. When you don't want to use your hand to apply, you can just apply over your face and blend with this applicator over here. So it's a very handy and easy to use. If I'm going on a short trip, I think I don't mind bring this one because I don't need to bring another blush. This one already have one, so it's very user-friendly design. I really like it. My another favorite is Fenty Beauty concealer. Color I'm using is 160W. Applicator look like this. こんな感じですね。If you think this Dior concealer is a bit too oily or heavy, I recommend this Fenty Beauty concealer as well. It's slightly watery. 水っぽいって言ったらいいかな。なんかちょっと緩い感じなんですね。なのでディオールのに比べると重くないっていうのももちろんありますし、パケもねちっちゃくってすごくちっちゃい言ってても割と使えると思うんですけど、少しだけ小さめになりますので持ち運びとかは割と重さがかなりこっちの方が軽いのでいいかなっていうところと、 Their color variation is amazing. 本当にたくさんカラーがあっていろんな肌トーンの方に合わせることができますので、ディオールに比べて本当にこっちの方が自分の肌の色にぴったりのお色を見つけることができるので優秀かなって思います。 If I were to compare these 3 concealers, IT Cosmetics has lighter coverage and more moisturizing and more natural finish, and this Fenty Beauty has like a similar coverage. I think it's very high coverage item. 実際塗ってみるとこんな感じです。This one is IT Cosmetics and Dior, and this is Fenty Beauty. So the Fenty one is more towards like a pinkish, even though it's a W. This is more like a neutral
This is more yellow undertone, I guess. Average, I guess these two are slightly similar, but the old one has the best. And this is very natural concealer. Alright, for the foundation, I have these two over here. One is Anastasia Beverly Hills Beauty Balm. It opens like this, and you can just directly apply to your face. And this one also have a very natural coverage, very light on your skin. If you are not the kind of person you wear thick makeup, or like you don't really like to wear makeup, but you know, sometimes you still have to sort of wear makeup to go out, this is the best and very handy and easy to apply as well. でもカバー力がそんなにあるわけではないので、カバーしたいものがたくさんあったりとか、ちょっとクマとかを隠すことはできないかなって感じがするので、ベッドコンシーラーを使うと一番綺麗に仕上がるかなと思います。でも本当に軽いから、時短になるし、すごくいいんじゃないかなと思います。あとは液が漏れないから、旅行とか行く時に、瓶のね、こういうのを持ってくと液漏れ心配だったりする方はこういう感じのものだと、機内とかにもね持ってけちゃうからすごいいいかなって思います。And this is from Makeup Forever and Hydra Glow Foundation。はい、カラーはこれですね。1N001 っていうカラーを私は使っています。But I feel this is a slightly pale, too light for my skin, but the color variation was not much, so I had to get this because the other one was too dark for me. The Sephora staff was also telling me the other color available was a slightly too dark for me, so they say this is the best match, but I feel a bit pale, so I must have a brusher or bronzer to blend into my neck color, because you know, otherwise my face will be like too pale. I still haven't really used it many times to review, so I'm not sure what to say about this. This one has definitely more coverage than this one over here, but when it comes to pore coverage, I feel this one does a better job. I still need to try this out with other like primer, so still giving it a try. This is the Makeup Forever. This is Anastasia Stick Foundation. When it comes to glow, this one has more glow finish. This is slightly more semi-glow. アナスタシアの方がちょっとピンクっぽい感じがあるので、より肌に馴染みやすいのかなっていうのはありますね。こっちのメイクアップエはちょっと色が明るいのもあるし、ちょっとピンク味が少ないからちょっと白っぽく感じちゃうかなっていうところはちょっとあります。For eyeshadow, I only have one item over here. Rose Quartz from Huda Beauty. This is absolutely stunning. Look at the packaging, it's so pretty as well. 正直言うと、セフォラで売ってる化粧品って結構イエベのものが多かったりとか、ちょっと暗めのものが多いので、ブルベの方とかブルベ夏の方にもあんまりこうベストみたいなお色が少ないかなと思うんですけど、本当にこれはドンピシャサマーに使いやすい色がぎっしり詰まっているので、本当にこれはよく最近使っております。ラメがね全部本当に可愛くってめちゃくちゃ気に入ってます。こんな感じでいくつかお気に入りのラメ載せてみたんですけど、 This one over here is one of my favorite, Moon Magic. Yeah. Recently I'm really obsessed with blushers, so I don't know how many I bought, but this is one of my favorites from Huda Beauty. 本当にチーク買いすぎててね、もう何個買ったんだよっていうぐらいなんですけど、このねフダビューティーのリキッドブラシがとっても可愛くてお気に入りです。お気に入りはこの2つです。リキッドチークはなかなかこう難しいなって思ってる方もいらっしゃるかなと思うんですけど、本当に楽で、これすごく伸びもよくってブレンドもしやすいのでめちゃくちゃ使いやすいです。で、you just apply like dot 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 and then blend it with the cheek brush. Sorry, it's a bit dirty because I just used it. なんかこういうちょっと毛先がついているようなブラシを使ってパーってぼかすとすごく綺麗にブレンドして馴染んでいってくれます。で、リールも取ったのでぜひ見ていただけると嬉しいです。で、カラーのね違いはこんな感じで、
出しておきますね。そして続いてはこちらです。このねチークがめちゃくちゃ可愛いんですよ。ただー This is a Rare Beauty Powder Blush。 私が持ってる3つをまずスウォッチしてお見せしますと、 This is Cheer, Happy and Joy。 めっちゃ可愛いんですよね。ハッピーがパケで見るとピンクっぽくてウルベナ2に一番向いてるかなと思いきや、意外とチアがシルバーっぽく光るんで、私はチアをよく使っています。はい、どれもめちゃくちゃ可愛いので、日差しが強いね夏の時期とかにはめちゃくちゃ愛用するかなっていう感じのチークになっています。 Let me apply Cheer on my cheek and show you how it looks like。ちょっと濃くなりすぎちゃったんですけど、チアは塗るとこんな感じです。めちゃくちゃ可愛いですね。イエベ春の方は絶対好きだと思います。And last but not least, I have this foundation blush from Shiseido。 本当に日本にいる時にこのブラシを買おうと思って資生堂に行ったんですけど、どこもずっと売り切れで、なんかいつ入荷するか分かりませんってよくね言われて、全然ね買えなかったんですね。それでOne day I went to Sephora in Singapore, then I just randomly, finding what to buy. Then I just saw this and I said, oh my goodness, do they have it? Then I opened the drawer, there is one stock available. I was like, wow, I just need to grab this. And I used it and it's so amazing because it's so fluffy and big, so it just blends my foundation very evenly and nicely.And also this applicator over here is like a jelly kind of a bouncy thing. I don't need to dirty my hands to apply my foundations. It's so convenient. You just need to wipe it to clean this side. So it's so easy to use. 本当にね使いやすいので気に入っております。For example, if I were to use this foundation, I normally go and like blending with my fingers.Of course it blended nicely, but if I use this guy over here, it's like really gives me the even finish and very seamless。 すごく大きいので一瞬でメイクも終わるし、めちゃくちゃ愛用しております。こんな感じで今回のセフォラ購入品は以上になります。I hope you guys enjoyed this video and I have a lot more to review, so see you guys in the